Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амши акәшара». Ухатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны еиқәзырхаз, абас ахьӡхоит Аиааира амш сентиабр 30 рзы аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥгахо акциа. Аҳҭнықалақь аҿы ааигәа иҟаз амш цәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхраз амчқәа зегьы еизакуп. Аԥсны еиқәзырхаз, абас ахьӡхоит Аиааира амш сентиабр 30 рзы аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥгахо акциа. Уи 2500-ҩык Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеицәа рфотосахьақәа кны аҳҭнықалақь алсра хықәкыс иамоуп. Ас еиԥш акциа аиҿкаара аԥшьыргеит аибашьра ааха знаҭаз аҳәса рассоциациа ахаҭарнакцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ааха знаҭаз аҳәса рассоциациа хышықәса ҵуеит «Аԥсны еиқәзырхаз» ҳәа хьӡыс измоу акциа амҩаԥгара гәҭакыс ирымоуижьҭеи, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирхҟьаны уи рзымҩаԥгомызт. Сынтәа ирыӡбеит рыгәҭакы нарыгӡарц, атәыла анапхгарагьы адгылара рырҭеит. Еиҿкаан уи аусутә гәыԥ, уи напхгара азиуеит аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Мызкы иалагӡаны еизыргахьоугьы аматериал маҷым. Ҳара иара убра иалахәыз, знапаҿы иԥсуаз аҷкәынцәа уи ахгара даараӡа ицәгьоуп азыҳәан, маҷк инаскьаҳгон, инаскьаҳгон, аха абыржәы убыс иҟалеит аамҭа, убри иахәҭоуп, иҟаҳамҵаргьы ҟалаӡом, иаҳцәыцәгьазаргьы ҳҽырӷәӷәаны, зегь ҳаидгыланы имҩаԥгатәуп ҳәа абас азы ҳаӡбеит аилатәараҿы. Аԥсны ақалақьқәа, араионқәа рҿы еиҿкаауп аибашьра ааха знаҭаз аҳәса рассоциациа аҟәшақәа. Ауааԥсыра алшара рымоуп аибашьраан ирыцәҭахаз рҵеицәа рсахьақәа уахь рнагара. Ари акциаҿы иацәырго афотосахьақәа иреиуоуп аибашьра адәаҿы иҭахаз афырхацәа рсахьақәа, ироуз ахәра иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз, анаҩсгьы аибашьра аветеранцәа зуалԥшьа анагӡараан иҭахаз. Иааидкылан 2500 фотосахьа рҿынӡа азгәаҭоуп. Афотосахьақәа реидкылара мҩаԥысуеит сентиабр 5-нӡа. Ажәлар зегь рахь аҳәара ҟаҳҵоит. Издыруа, рабацәа роума, ранацәа роума, рандуцәа роума, рабдуцәа роума, раб иашьцәа ракәзар ауеит, ан лашьцәа ракәзар ауеит, апатреҭқәа ирымоу дарбанзаалакгьы иааргаларц, еиԥшны иҟарҵоит дара апатреҭқәа зегьы. Убри ашьҭахь иара аҽны, сентиабр 30 рзыҳәан зегьы, раион цыԥхьаӡа иҟалоит амашьынақәа, амашьынақәа рыла рпатреҭқәа рыманы дара аауеит. Аԥсны еиқәзырхаз акциа аиҿкааҩцәа ирҳәоит, ас еиԥш раԥхьаӡа акәны ишымҩаԥгахо, есышықәса уи аҳәаақәа рыҽдырҭбаалоит. Ҳара ҳхықәкы иҵагылоу аҿар рҭоурых дырдырреи, имариамыз аиааира ҳзаазгаз афырхацәа рыхьӡқәа акамыршәреи ауп, рҳәоит акциа аиҿкааҩцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны раԥхьатәи ахада игәыҳалалратә фонд иакьыԥхьит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра хыҵхырҭас иамоу атәы зҳәо асовет архив аҿы иҟаз уаанӡа имаӡоуп ҳәа иԥхьаӡаз аматериалқәа. «Аԥсни Қырҭтәылеи реимак аҟнытә ашәҟәқәеи аматериалқәеи», абас ахьӡуп аҭоурыхҭҵааҩ Даур Ачугба ишәҟәы. Ари ашәҟәы аҭыжьра шыҟалаз атәы Аԥсны апресса амаҵзура акорреспондент изеиҭалҳәеит агәыҳалалратә фонд аиҳабы ицхырааҩ Раиса Пагарелиа. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба хаҭала Даур Ачугба инапы ианиҵахьан КПСС Ацентр Комитет иатәыз аинститут аҿынтә имаӡаз аматериалқәагьы ииҭахьан. Аха афинансқәа рыҟамзаара иахҟьаны аҵыхәтәантәи аамҭа аҿынӡа уи аҭыжьра залыршамхеит. Аҭагылазаашьа аҽаԥсахеит 2016 шықәса алагамҭаз. Усҟан Жәлар реизара иаднакылеит Аԥсны раԥхьатәи ахада игәаларшәара анаунагӡатәразы азакәан. Убри иабзоураны Владислав Арӡынба игәыҳалалратә фонд абиуџьеттә шьаҭа аанахәеит, иагьалыршахеит ари ашәҟәы. Аԥсны Ахада иҟны иҟоу аҳәынҭқарратә бызшәазы акомиссиа аусураҿы изықәныҟәо аԥҟара ахԥатәи ахәҭа аабатәи апункт инақәыршәаны ирыланаҳәоит Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиаразы апроектқәа рконкурс. Аконкурс аҟны иалкаахаӡом ҷыдала хырхарҭак. Ирыхәаԥшхоит абызшәа арҿиара иацхраауа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа ирыҵаркуа апроектқәа зегьы. 2017 шықәсазтәи абиуџьет иалаҵахо апроектқәа ралԥшаараан аԥыжәара рыҭахоит иахьа нахьхьи иаҳа ихадароу, абызшәа анаҩстәи аҿиаразы шьаҭас иҟалар зылшо, аҳәынҭқарратә бызшәала аусмҩаԥгара иацхраауа, аҳәынҭқарратә бызшәа аҵара зырманшәало, хыԥхьаӡара рацәала аҿар ари аус иадзыԥхьало аусумҭақәа. Апроект иацзароуп уи аус адызуло арҿиаратә гәыԥ иазку аинформациа, апроект актуалра ахықәкы, уи анагӡара иаҳнаҭо, изыԥсоу, иарбоу ахәаԥса шныххо, шаҟа аамҭа азоужьтәу. Апроектқәа нашьҭтәуп жьҭаарамза 31-нӡа, иҩызар ҟалоит аԥсышәала, урысшәала. Апроектқәа рыхәаԥшразы акомиссиа иаԥнаҵоит аусуратә гәыԥ. Иалкаахо апроектқәа шьақәырӷәӷәахоит акомиссиа азеиԥш еизараҿы. Ишәызцәырҵуа азҵаарақәа рзы шәадҵаалар шәылшоит акомиссиа абри аҭел ала: 239 76 83. 500-к рҿынӡа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа аҽыхәшәтәра иахысырц рылшоит Нальчиктәи асанаториақәа руак аҿы. Аԥсшьарҭа ҩны аиҳабы Валери Шихалиев излеиҳәаз ала, аԥсуа ветеранцәа инарҭбаау Европатәи ашәага-загақәа ирықәшәо аҽыхәшәтәра иахыжьхоит, иҳәеит уи. Рацәак идуумыз раԥхьатәи агәыԥ аҽыхәшәтәра иахысуеит. Уажәы, август 15 рзы, идәықәҵахоит анаҩстәи агәыԥ. Аҽыхәшәтәра иадҳәалоу ахарџьқәа зегьы ахахьы иагоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд. Абарҭ аусқәа зегьы ралыршаразы аусеицура аҳасабала Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонди Нальчиктәи аԥсшьарҭа ҩни аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, абри ахәышәтәырҭаҿы хырхарҭа рацәала аҳақьымцәа разгәаҭарақәа инақәыршәаны ахәышәтәра роур алшоит шықәсык аҩныҵҟа 300-ҩык рҟынӡа ҳинвалидцәа. Иахьатәи амш инақәыршәаны уахь аиқәшаҳаҭрала иҳашьҭхьеит хҩык аибашьра иалахәыз аҳәса инвалидцәа, уа иахысуеит ахәышәтәра. Ҳақьымтә хәышәтәырҭа дунеи зегьтәи астандартқәа ирықәшәо хәышәтәырҭоуп, уа иҟоуп аминералтә ӡыла ахәышәтәра, еиуеиԥшым ҳәынҵәа ҳәа изышьҭоу ахәышәтәра. Иара ахәышәтәырҭа изалаҳхыз уи ауп, дара ахадара, ахәышәтәырҭа ахадара ҳареи иаҳауеит еилибакаара, ари ҳара ҳаиашьара ҳәынҭқарроуп. Ахәқәа рганахьала мыцхәы имырдукәа, Урыстәыла агьырахь иахьҳамаз уажәраанӡа аиқәшаҳаҭрақәа раҵкыс еиҵаны ахәқәа ҳадыргалоит. Иара ахәышәтәра ахаҭабзиара еиӷьымзар еицәаӡам егьырҭ ахырхарҭақәа раҵкыс. Насгьы аинвалидцәа рыҽрыдыркыло, рԥылашьа еиҳа акәамаҵамарақәа амоуп. Шықәсыбжак аҩныҵҟа анаркотикатә маҭәашьарқәа Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахыгаразы 10-нтә аҽазышәарақәа ыҟан. Абри атәы аанацҳауеит Сочи Экспресс. Аҽазышәарақәа реиҳарак акурорттә сезон азоуп ианымҩаԥысуа. Уи ус шакәу шьақәнарӷәӷәоит Краснодартәи атәылаҿацә аҳәаахьчаратә усбарҭа апресс-маҵзура. Аҵыхәтәантәи амшцәгьа аан Аҟәа ақалақь иаиуз аԥхасҭақәа раԥырҟәҟәааразы Аҟәа ақалақь ахадараҿы аԥыза-министр Беслан Барцыц имҩаԥигаз аилацәажәараҿы ақалақь акоммуналтә усбарҭақәа рымацара ракәымкәа, амаругеи атехника ҷыдеи змоу аусбарҭақәеи аминистррақәеи зегьы ақалақь аилыргараҿы ацхыраара ҟарҵарц адҵа ҟаиҵеит. Аҳҭнықалақь арыцқьаразы адҵа анагӡашьа шымҩаԥысуа гәарҭон ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш Амра Амҷԥҳа ланҵамҭа. Мчыбжьык аԥхьа Аҟәа иҟалаз амшцәгьа иахҟьаны амҩадуқәа ҟьашьит. Аӡхыҵра иаанажьыз алыкь асаба аргылоит, ауааԥсыреи амашьынаныҟәцаҩцәеи ауадаҩрақәа рызцәырнагоит. Иахьа амцарцәаҩцәа рмашьынақәа амҩадуқәа ирнылеит урҭ дрыцқьаразы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иатәуп жәмашьынак, ԥшьба Аҟәа абылрацәыхьчара аусбарҭа аҟынтә, хәба Аԥсны араионқәа рҟынтә Аҟәаҟа иааргеит, шьыжьнаҵы асааҭ 9 рынахыс аус нап адыркразы. Аӡы хыҵижьҭеи аӡәӡәара ҳаҿуп. Иахьа ацхыраара иаҳзааит Гәдоуҭантәи, Очамчырантәи, Тҟәарчал, Гагра, ҳаицхырааны иахьа аӡәӡәара напы ҳаркит. Убри аан Ҭемыр Кәыҵниа игәы иаланы иҳәеит, амҩаду иаҿықәу аусбарҭақәа русзуҩцәа ацхыраара шрырымҭо. Аԥенџьырқәа рҟынтәи ирыхәаԥшны, абраагьы ирыцқьатәуп ҳәа нацәала иаҳдырбоит, иҳәеит уи. Даара имаҷуп ацхыраара ҳазҭо, ҳара ҳада ҳусурҭа, аҭагылазаашьа ҷыда урҭ аус зуа рыда ицәырҵуа даара имаҷуп. Иахьа ар Минобороны аҟынтәи ацхырааразы асолдаҭцәа ҳзаарышьҭит, ҳаивагыланы аусура ҳаҿуп. Амцарцәагатә машьынақәа амҩадуқәа рыӡәӡәараҿы рымаҵ руеит 35-ҩык аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа. Урҭ ирыцхраауеит атәылахьчара аминистрраҿы арра маҵзура иахысуа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр инапынҵақәа назыгӡо Лев Кәыҵниа иазгәеиҭеит, иаԥшьыргаз аусмҩаԥгатә иабзоураны еиуеиԥшым аусбарҭақәа русеицура аԥышәа шырнаҭо. Ҳаԥхьаҟагьы ас еиԥш амш цәгьақәа ҟалар, урҭ рыхҟьаԥҟьақәа иаразнак раԥыхразы. Ақалақь ҳшеит хәҭа-хәҭала, амашьынақәа аусура иаҿуп, ақалақь иҟанаҵаз аԥхасҭа, иқәныжьыз агәам-асам, абри зегьы аӡәӡәара, уи ақалақь ахала ирзыҟаҵаӡом азыҳәан ҳаидгыланы аус насгьы иаҳнарбоит. Ҳара ҳаидгыланы, ҳаиқәшәаны аус аицурара, ҳаԥхьаҟагьы ари иҵегь ари аҩыза аҭагылазаашьақәа ҟалар алшоит. Убри азыҳәан иахьатәи ҳусумҭа иаҳнарбоит иҳалшо, иҳамоу амаҭәаргьы шаҟа ирласны ацхыраара ҳзыҟаҵо абри аҩыза аҭагылазаашьақәа ыҟоуп. Ҩымш ирылагӡаны иазыԥхьагәаҭоуп Аидгылареи Абазақәеи рымҩеи Лакоба Инал-иԥа Воронов, Сахаров рыхьӡ зху амҩадуқәа амш цәгьа ашьҭахь иқәханы иҟоу алыкь ақәыӡәӡәара. Амра Мҷыԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Август 17 инаркны 25-нӡа Кәыдрытәи аиҩхааҿы имҩаԥысраны иҟоуп арра адәнытә апатриоттә лагер «Аԥсны аҿа 2016». Аҿар рполитиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы иусқәа назыгӡо Алиас Аҩӡба адырра злаҟаиҵаз ала, сынтәа ари аусмҩаԥгатә рхы аладырхәраны иҟоуп 160-ҩык рҿынӡа аҿар. Ари аусмҩаԥгатә рхы аладырхәраны иҟоуп Донецктәи, Луганскәи жәлар республикақәеи, Аахыҵ Уаԥстәылеи иара убас Урыстәыла регионқәак рҿынтәи аҿар. Аҭыжьымҭа хыркәшамҭазы ишәсырдыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынла ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит, уахынла 22-24, ҽынла 32-34 градус ишоурахоит. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.